Amakuru. U nas w Polsce msza święta trwa 45 minut. Muli Pologne, la misa è minuta mironguina na abitanu, mirongitanu, gusa, nihano, isahadiri. Jest dużo smutniej i poważniej. Nayo kuririmba ni kurcia, ni serie biosa rikorero. Mubrai. Dziękujemy Wam, że mogliśmy przez chwilę jako studenci z Polski poczuć się jak w niebie. Murakoze ciane muese, aksanti sana, thank you very much. Dziękuję bardzo. Ariko ni hanomu ni kibeho, mówili ni hano ni ku kainama, kulisiere. Biose kuririmba muese, arikorero. Ni joie, ni haro, ni juru. Sibio. Ja mam prośbę, żeby zaśpiewali ze mną Konkugenda. Ja zacznę. Podobała mi się w zeszłą piosenka ostatnio, tydzień temu. Padre arashaka kurimba, aliko padre ukomeze, hanua muese ukomeze kurimba. Sibio.